le media-te. Khat, nih, thum. Tu-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrih Topa a suak hi. Tu-in note hong honkhia ding, koi tengah suak? David khua a cih tak ciangin ah Bethlehem pen David khua kici ahi ve. Bang hang hiam cih leh, David i, ama i omna khua ahi ve. Tua ciangah David khua kici, ama khankhiatna, ama mun le mual pha deuh ahi ve, khuata neu ahi hangin ah. Tua ahih manin ah hih tengah a diakdiakin ah tua khua panin ah kua hong suak ding hiam cih leh note hong honkhia ding pa ci. Jesu Khazih, ahih kei leh Khrih Topa hong suak ding hi ci. I thulu dingin ah bang pia nuam i hiam cih leh hih tengah guai, i thulu dingin ah mun awng a zong Jesu. Mata guai. Tuni-in ah Jesu pen mun khempeuh ah suak thei napi-in ah a suah nadinga a zon deuh, a omna deuh mun pen koi teng hiam cih leh a awng mun bekah amah suak thei ahi ve. Zin le leng amah tua, amau pen census ci-in ah tua takhawng sayen suak ve, mata mi simna ci ni ei pau in ah. Jesu a suah ding laitakin ah tua dinmun ahi ve. Mun khempeuh zin le leng dim. A pil zaw, a siam zaw, a nop zaw, lupna tung khawng zong om ding ahi ve. Ahi zong tuate in ah mun awng lo ahih ciangah tua hangah tuate mun a suak thei lo. Tua ahih manin ah i diakdiakin ah hih tengah tuni-in ah hong suak ci-a Jesu i gengen pen mun a awng Jesu. Pawlkhatte pen na nasepna uh na lungsim vua dim ding ahi ve. Pawlkhatte pen na damlohna uh. Pawlkhatte pen i damlohna. Nungah ko hiah a gai teng tawh a omkhop lai vua kiciam nuinui in ah. Nu Kim in ah kei a suak masa ding ci leng a patauhna khawng genzel ahi ve, genzel in ah. I lungsim pen tua i patauhna ahih kei leh khat peuhpeuh, ahih kei leh i lungdamna tawh khat veivei kidim thei e. Mun na na awng lo thei. I khut khawng a bel beng kei, ahih kei leh Pasian pahtawi ci kei in ah, i lungsim na awng lo thei mawk e guai. Tua ciangin ah hih tengah mun awng a zong den Jesu. Tua leh guai, hih tengah bang gen nuam i hiam cih leh, hua na na kigin zenzen uh leh Gamlak Vakna a lian 24 a neu 11 na na at kha uh hiam leh, nau nuam, Gamlak Vakna tungah pia thulu nuai a na hih kha uh hia? Kei leh hih sim vat dia. Ok, lungdam ei, ken kong gen ding mangngilh. Kei leh hih sim pak dia leh guai. Khat, nih, thum. Amah ka mu hi, ahi hangin tunai hun hi lo hi. Jacob sung pan aksi khat hong suak khia ding a, Israel sung pan kumpi ciangkhut hong piang ding hi. Tua in Moab thaltang satkham ding a, Seth suante khempeuh sugawp ding hi. Gamlak Vakna a lian 24 a neu 17. Tua pek a kam a na kisang in. Hih tengah bang ciam, hih kamsang pan a bang na deih ciam leh amah mu ing ci mawk a ve, tua Jesu a na mu e. Tua ka muh Jesu in ah hong suak pelmawh ding, hong suak ding a, ahi zongin ah tunai hi lo ding hi. Hun khatte a sawt mahmahte tua Jesu hong suak ding hi ci. Tua in ah Jacob sung pan hi tektek ding a, amah aksi khat hong suak khia ding ci-in ah tua Jesu a na genna ahi ve. Tua manin ah Israel sung panin ah kumpi ciangkhut bang ci hong piang ding. Tua ciangah Jesu in ah a cih bangbang kumpi ciangkhut cih takte, gentehna tua lai in ah kumpite in ah mi khat bang, kumpite thuneihna pen tua Esther nuntakna bang hi ciat pak leng, kumpipa zi hi napi in ah a taktakin ah tua kumpi huang sung a va lut laitakin kumpipa in ah a ciangkhut na na lam lo hi leh a zi ahi hanga a kithat ding ahi ve. Tua pen Lai Siangtho sungah kimu ciangkhut, a ciangkhut un ah bangzah takin thu nei cih mah tawh. Tua ciangah tua Esther bang a muh ciangah a khut a na lap ciangah aw limtakah ama kiangah kimusak thei cih bang. Ciangkhut a thupi dan kumpite ciangkhut. Tua ahih manin ah hih tengah bang ci Israel sung panin ah kumpi ciangkhut hong piang ding. Tua a thuneihna, a vangliatna a na gengen ahi ve. In ah, tua ahih manin ah, tua in ah bang ci thaltang, Moabte i thaltang sutan ding, Seth suan le kha khempeuh pen bang ci sugawp ding kici in ah. Tua Jesu pen a diakdiakin ah a vangliat nading, a minthan nading, a gualzawh nading pen Gamlak Vakna sungah limtakah na na genkhol khin ahi ve. Tua ciangin ah hih tengah ka gen nop bang om hiam cih leh mun a awng Lai Siangtho sungah i et takte, hih sungah ka gen khak lo zong om ding in ah, a awng a, a na suah lian, Jesu in mun a na lakna mun ka et takte, hih tengah mun a awng pawlkhat om ahi ve. Tua ciangah i lungsim tuni-in ah a awng takpi hiam cih pen tuni-in ah December kha nipi masa a thakin ah i kisittel nadingin Bethlehem khua en dih ni. Bang hangin ah Bethlehem khua, khua tampite lakah Jesu in tua khua pen zang zenzen hiam? Mika a lian 5 a neu 2 sim dia guai. Mika a lian 5 a neu 2 sim dih ni leh. Next maw. Koi le, ok, i vekpi-in khat, nih, thum. Bethlehem Ephrath khua aw, nang pen Judah gamah khuaneu pen khat na hi a, ahi zongin ah nang sung panin ah Israel-te a uk ding khat ka piangsak ding hi. Hih Bethlehem khua pen a diakdiakin ah David khua ci-a i theihsa. Tua ahih manin ah hih Bethlehem khua pen a diakdiakin ah nidangin ah gal lel gual lelte i omna, a minthang het lo, mite neu muh mahmahna khua, Ephraim maw taw, Ephrathah khua kici in ah, a diakdiakin ah gal lel khawng a om ciangin ah, ahih kei leh galbukna neng cih ciang khawng bek a David hun lai-ah a kizang ahi ve. A diakdiak ah amah bang zong buzel in ah, tua ciangah hih khua pen khuagina vet lo a cihcihna hang zong tua hang ahi ve. In ah a minthang kei, gendehna in ah Jericho cih khawng pen minthang mahmah ahi ve maw. In ah minthang zaw tampi tak, khua tampi tak om ahi ve. Ahi zongin ah hih tengah Jesu bang hanga suak hiam i cih i et ciangin ah, hih Bethlehem khua pen awng, a lungsim mite muhna amah pen minthang lo, tua khit takte mite in galtaina cihmawh tunna a neih ahih manin ah amah pen a lungsim sungah Pasian lunggulhna khat, ahih kei leh amah le amah kimuan lohna, aw kei pen leitung sungah, leitungah kei pen mi val hing, ahih phial zong kei pen khuaval hing ci-in ah amah le amah a kilungneusak, a lungsim a awng den, kei hong huh thei ding kua om hiam ci-in ah a na khuadakdak khua khat na hi ahi ve. Tua ahih manin ah Late 34, tang 18na ah lungsim kitamzante kiangah bangci Topa om a, lungsim zangawpte bangci honkhia. Tua ahih manin ah hih Bethlehem khua pen na na awng ahih manin ah a diakdiakin ah khuaneu na hih zenzen hang nang suak ding. Tua lai-in ah khuaneu mahmah ci Lai Siangtho a ciapteh pen Jesu hong suah khit takteh tun Bethlehem khua pen a en pen kum sima a million a mi a zin ahi ve. Tua Bethlehem khua et nading bekbek in ah Israel-te uan-ngui a hoih mahmah sung panin hih Bethlehem khua panin ah tua khua sung a en nuam a, Jesu suahna khua ci-a a va ki-et nopna, mi a pai ziahziahna a, mihau mipil misiamten sum a va piak ziahziahna tawh Israel gam pen tampi a hauh lawh ahi ve. Tua ciangah i gen nop in ah a awng tua khuaneu sungah Jesu hong suah takteh khua minthang bek tham lo in ah khua thupi mite muh nop, mite lunggulh suak. Tuni-in ah i lungsim, tu laitakin na lungsim kitapzanna, tu laitak na lungsim kei pen bangmah hi keng na cihna om kha ding ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in na lungsim awngsak inla tua Jesu na lungsim ah na suahsak leh, tuni-in ah mite in ah tu laitakin zan den a i gengen i Khalkha sanggampa Joshua Van bang peuhmah pen a mel mahmah en leng neu phelphal ahi ve maw. Tua dan om kei le kuan koi lakah a pi muh tak hi peuhmah lo mah tawh. In ah om velval pongmawk in minthang khawng hi kei le huathuai kei khat a om pongmawk hi ve, a mel i hithuai khol lo mah tawh. Ahi zongah lawmpa in ah a sungah tua Jesu pen mun na na pia den, na pahtawi den. Aman tua bangin ah aman kei tawh hi thei, kei kia tawh hi thei kei ning ci-in ah hong hi theisak ding khat om ci-in ah tua tawh a na om om takteh a leitung bup in thei pongmawk e. Tu-in ah man kizaih nuam khawng om ding, Kawl menta mite a hoih mahmah khat bang pen a va leng, a leng ding lai pen a pai kawmah en zen ahi ve, a phone tawh en in ah. Ahi a Joshua Van in a zawh ciangah tai caucau in ah gei-ah a nu kiangah, ai Joshua Van in zo ci kei in ah a thei khai peuhmah lo mah tawh. Tua nu a page bang ka et leh lawmnu tam peuhmah e, lawmnu a million a follower a na nei khat na nei in ah. Tua khawng nangawn in ah man a thei khat in lo, lunggulh kei pongmawk. Thupi sa kei pongmawk, mu nuam kei mawk. Tua ciangah tuni-in ah minthanna thupina i cih khawng pen ei hanciamna ciang tawh kicing lo ahi ve. Ahi zongin ah tuni-in ah tua Jesu i sungah hong om takteh, tua Jesu tawh i tonkhop takteh, tua Jesu in mun hong lak takteh, i nuntakna a gualzawhna ahih kei leh minthanna a utte zong tua munsan pen a om zaw. Bethlehem khua pen leitungah khuaneu pen ding khat in ah Lai Siangtho a gen hangin ah mite thusim loh khua khat ahi hangin ah Jesu hong suah khit takteh khua minthang pen tuni dong mah kum simin leitung bup, ei Khristiante bek tham lo mah tawh guai, ei Khristiante gen loh, Khristian loten zong Bethlehem a kici pen lunggulh, zin nuam, sik nuam, mu nuam uh ahi ve. Tua ahih manin ah mun awng Bethlehem ah Jesu suak takpi hi. Tua leh guai, Mary nuntakna en dih ni. Mate a lian 1 a neu 18. Mate a lian 1 a neu 18 nong lak theu dia leh. Kei leh i vekpi in simkhawm ni maw leh guai, simkhawm ziahziah dih ni, khat, nih, thum. Jesu Khrist a hong suahna zia hih bang ahi hi. Mary pen Joseph adingin zuthawl piaksa hi a, ahi zongin a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi. A diakdiakin ah Mary sungah bang hangin ah Jesu hong suak hiam ci i et takteh, Mary pen a na gai kei kai khawng hi leh Jesu in mun la thei nawn lo ding. A naubu, a diakdiakin ah ci le sa tawh i ciat vat leng, numeite nau neih theihna a naubu, Nau omna ah, nau Joseph khawng tawh a na gai khin hi leh Mary sungah Jesu in mun la thei lo ding ahi ve. Tua ciangah a na awng tua naubu a kizat theihna a hang pen, Jesu in a zat theihna, a hong suah theihna a hang pen, tua naubu na na awng e. Tua naupai theihna naubu sung na na awng e. Tua ciangah hih tengah i nuntakna ah, Mary nuntakna bang pen a diakdiak in ah, tampi ama thu bekbek gen leng sermon khat a pai zel in ah, Mary a kici pen nungak siangtho kici ahi ve. Mary a kici pen ama ci le sa tawh vantungmi gen a sang nuam het lo nu ahi hang, a thupi mahmah pen, nangma deihna ahih leh kei tungah piang ta hen cin, Pasian deihna a na zui ngitnget, Pasian deihna ahih nak leh ka si zong ka mindai zong phamawh kei a na ci lian nu ahi ve. Tua ciangah tua nu tung mah ah Jesu in ah mun la thei bek. Tua ciangah hih Mary nuntakna i et ciangin ah Jesu pen mun khempeuh, numei khempeuh tung panin ah mun a la nuam ziauziau hi lo in ah, a awng a siangtho, a awl le zong a siangtho, a awng mun mah tawh, tua mun a na, mun a na la lian Jesu ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah tua Mary pen kigengen. Lai Siangtho sungah Mary tampi tak om a, Jesu nu, Jesu suahna ahi Mary kan in ah a minthang le mite i lunggulh, mite i bangci, seiyuansa, ahih kei leh mite i thupisak mah tawh khat zong om lo ahi ve. Hong khah baih zek uh ahi ve maw tuni ziahziah. Ok. Denteng kah to den uh ahi, na kimawl uh na ci mai uh ahi, i thugenna khat i tate. Kei le Mary sungah, tua ahih manin ah a awng naubu mah tawh guai. A awng naubu sungah Jesu in mun hong lak takteh, Mary pen bangci, minthang bek tham lo in ah, numei khempeuh lak panin ah la Lai Siangtho Johan sung bang i etsuk tak ciangin ah, nang pen numei Johan in maw, in ah, Johan Lai Siangtho sung khawng ahi zongin ah, tua khit takteh hih Thuciam Thak sung i et ciangin ah, numei khempeuh lakah bangci thupha ngah pen kici pah ahi ve. Tua ciangah numei khempeuh lakah thupha ngah pen leitung pian, leitung bei dong kuamah dang om lo dingin Mary tung bekah tua thupha a kipia ahi ve. Tua ciangin ah koi pan hong kipan hiam cih leh a awng naubu a na piak. Amah ut het lo mah. Kei pen mite in ah a zawlgai hong ci ding cih khawng ahi zong, Topa in ah nang sung kawmin ah Jesu kisuaksak ding a cih takteh, aw, kei ci le sa tawh bel ut het keng e, ahi zongin ah Topa deihna ahih nak leh. Tua hi ve, Mary nuntakna i lak ding pen Topa nangma deihna ahih nak leh sem ning ei, pia ning ei, zui ning ei, kalsuan ning ei i cih theih ding pen tua thupi mahmah ahi ve. Tua ciangah Mary nuntakna, a awng nuntakna bek tham lo in ah Topa nangma deihna bang kei tungah hong piang ta hen a na ci thei. Mary nuntakna a awng, Mary nuntakna Jesu in mun la a, tua munsan, tua mi, tua numei pen leitung bei dong amah banga thupha ngah, thupha a ngah penpen leitungah khat zong tuni dong om nai lo. Tua ahih manin ah a awng Mary pen tuni in ah Jesu in mun la hi cih tua a thakin a gen nuam hi hang. Tua le guai, number thumna bang gen nuam hiam cih leh bawngkuang en dih ni. Luka a lian 2 a neu 7 en dih ni le guai. Luka a lian 2 a neu 7. Luka a lian 2 a neu 7. Kei le i vekpi in ah en khawm, sim khawm ni maw le guai, khat, nih, thum. Zin tun nading mun dang khempeuh mi dim khinta ahih manin ganbuk ah tung uh a, a tacil ahi ta pasal khat nei-in puan tawh tunin gan an nekna kuang sungah a sial hi. Manglai Siangtho pun pawlkhat ah, a tamzaw Manglai Siangtho ah, bawng an nekna kuang sung kici pah ahi ve. Ei Lai Siangtho kua hia khat bawl pen ah bawng an nekna kuang sung kici in, a tamzaw pen hih tengah bang ci a gan an nekna kici ziau in ah, tua ciangah bawng an nekna kuang sung pen a kician maw. Hih tengah gan a kici ziau hangin ah bawng an nekna. Dena i gen mah bangin ah, tua Bethlehem khua sungah Jesu a suah hun hong tun takteh bang hangin ah hih bawng an nekna kuang sungah hong suak hiam cih na mit khan bawl ziau leng. Tua bawng an nekna kuang sungah an teh khawng ahih kei leh sing teh, singgah khawng a na dim nei nai hi leh Jesu suak thei lo ding ahi ve. Mihau mi tampi tak Judahte upna ah Messiah a kici pen hong pai dingin ah, amah pen kumpi ahih manin ah, kumpi huang sung mah, mate Judah ngeina, Judah kumpi huang sungah hong suak ding, ahih kei leh kumpi huang sung, ahih leh inn sung khat panah hong suak ding cih pen amau na lamen na sang ngaihsut lua ahih cianga, tua hangah amau tu dong pen Judah mite in ah Jesu hong suak nai lo. Messiah na ci uh pen hong pai nai lo hi ci-a Israel-te a tamzaw in ah tu bang a up nai thei, a up theih mahmah lo uh Jew-te in ah tua hang ahi ve. Amah pen kumpi tapa pa, Pasian tapa hong pai ding cih buang pen nasia mahmah, a pak pheuphau mah tawh, a te dualdual phial a hong pai ding amau na na ging kha ahi ve. Ahi zongin ah tua a pak zihziah, a hau mahmah, tua a nei mahmah, minthang mahmah ten amau a sung uh na na awng lo. Mun na na pia lo uh ahih manin ah amaute sungah suak lo in ah hih bawngkuang a kici, mataw guai, bawng an nekna kuang sung a kici pen tua Jesu in ah hong la ahi ve. Tua ahih manin ah hih tengah i nuntakna i et ciangin ah tua bawngkuang a kici pen ei zong khualamah bawngkuang vokkuang khong a nei vive ve maw. Tua bawngkuang vokkuangte, i bawngkuang vokkuangte tuni dong minthang lopi na ci uh hia? Tuni dong a kikem zong om lopi. Ahi zongin ah tua Jesu suahna tua bawngkuang pen tuni dong a limsuai theite la suai lai ei, a gente la gen lai ei. Minthang kei pongmawk, Jesu suahna bawngkuang kici kei pongmawk. A hang bang hiam cih leh tua a awng bawngkuang sungah Jesu hong suah takte, tua bawngkuang minthang, tua bawngkuang in thupha ngah, tua bawngkuang kigengen hi pong ahi ve. Mite gengen a hoih lam, mite pahtawitawi, ahih kei leh mite na thupi hong sak ding khong na ut leh na sung i lungtang bawngkuang pen awngsak ding. Tua sungah Jesu mun pia ding. Tua hi ziau ahi ve guai. Tua ahih manin ah Jesu a om innkuan bangkua, Jesu in mun a lakna mimal nuntakna le Jesu in mun a lak lohna mun le mual kibang lo hi e guai. Zana a kilai pen Kawl a tamzaw tekin a kan kaung de naw ci ding ahi ve, kam phasa mei hi pa ci ding uh ahi ve. Ei thu um mite pen kam cih ciang maimai tawh i daupaite hi lo zong a ki-um lo ahi ve. Joshua Van i kammal khat pen bang hiam cih leh thu um lo taktakte hi leh maw, lucky hong ci ding ahi ve. Ka kam pha hi. I am so lucky hong ci ding ahi ve. Ahi zong a cih sim na na en leu cin a interview khempeuh pen I am a blessed. Kei pen thupha ngah pa hing, kei pen thupha ngah ding pa hing ci den hi a pa kammal. Thu um mite kammal pen believer a kici ei thu um mite kammal ding pen blessed, blessed maw. Lucky cih limlim pen, luck cih limlim pen kan, kam hi na tua pen thu um lo, Jesu a thupi sak lote kammal ahi ve. Tua ciang ei Cross AG pawlpite na, na kam pha ei khong kici peuhmah lo ding. Kam i cih pen mi khat i bawltawm ciang leitung thute bawl thei ciang ahi ve. Thupha i cih pen leitung mite bawl thei nawn lo, tunglam pan. Tua ciangah tua tunglam pana hong pai hi. Mi kimawl khat ahi zong mi thupi khat a kammal na ngai lengah mi na interview khong a bawl takteh Pasian thupha hi, Pasian hehpihna hi hong kici de ei kam a. Ahih kei leh Mangpau ah hi leh luck le bang a leh bless, tua kammal pen hong zang, hong kizang ton den ding ahi ve. Tua ciangah i ta i naute kiangah ei pen kam hi lo, ei pen bless, blessed maw, thupha ngahte ci tangtang den ding. Ina tua ahih manin ah i nuntakna ah hih tengah bang om hiam cih leh tuni in ah tua bawngkuang sungah Jesu hong suah takteh tua bawngkuang in ah tuni dong a om lai bang hi leh tampi taka kikhawng ding ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in ah hih a awng bawngkuang sungah Jesu hong suah takteh tua bawngkuang a omna pen kikhat manin tu banga tua mun pen ki-en ki-en in ah tua hangah Israel mite in zong hih bawngkuang omna khua mun pen tuni donga mite na hauh lawh zen hi a gam ngiat un. Messiah hong pai lo hi a ci, a cite nangawn, hong pai nai lo hi ci a, Jesu a sang zo lote nangawn in hauh lawh hi pongmawk ahi. Jew-te pen leitungah bang a leh a hau pen hi, hau pen. Pasian in hauhna thupha kici pen pe ngiat. Zatui minthang penpen a kicite pen a bawl kua hiam cih leh natna lianpipi a zo zatui minthang a bawl khempeuh pen a tamzaw ka nu takteh hih Jews-te mah na hi e. Tua ciangah bang hangin ah amah um lote nangawn thupha ngah lo hiam cih ciangin ah a awng bawngkuang khat na na om. Innkuan bangkua sungin thupha i ngah theih nadingin ah khat bekbek i lungsim i na awnsak den leh ei vangin zong i u i naute na innkuan bangkua in thupha ngah lo ahi ve. Vantung gam tun nading bel innkuan in kilomtun thei kei in a khat upna tawh maw. Leitungah thupha pen innkuan sungah Pasian it mahmah khat ta beek i neih nak leh tua innkuan in ah Topa kepna khat, angvanna khat ngah ahi e guai. Tua ciangah innkuan khat sung khawngah kei pen Pasian a it kei ka hih nading cih khawng pen hanciam huai mahmah hi. Innkuan a tua dana thupha khawng a ngah loh lawh di leng mah tawh guai. Pawlkhatte thupha a ngah tak vet lo om ahi ve. Ahi zong khat in ah Pasian na si it, Pasian ading na kipumpiak, Pasian ading a lungsim na hong den cih innkuan bangkua khawng khat limlim a om nak leh, Topa ading na it sik lo cih veuvau khawng a om nak leh tua nu tua pa en leng Lot in ah, en vat leng maw tua thupha pen Lot in ah a tenna a teel cin le sa mit tawh a teel Jordan kuam pen Sodom le Gomorrah hong hih takteh Pasian vantung mite in ah Abraham kiangah bang va dong uh hiam cih leh, Hih Sodom le Gomorrah a hal ding tang a cih lian takteh Abraham in ah, Topa, mi tua zah, mi tua zah, a tawpna nga nangawn maw taw, nga bang na muh zenzen le na hal diam a cih takteh, ka hal kei ding, tuate hangin susia kei ning ci mawk ahi ve. Ka gen nopna ah tua nga bang, 10 bang, ahih kei leh 15, 20 khat a na om hi leh, tua Sodom le Gomorrah khuapi mi a million a om nei nai na pen Pasian in susia lo ding ahi ve. Bang hang hiam cih leh Pasian a it mi le Pasian a na thupi sak khat le nih pen Pasian in man nei a sak le thupi a sak dan tawh a kimu ziau ahi ve. Tua ahih manin tua nangawn a om loh takteh a kihal tum pan ahi ve. Tua ahih manin ah innkuan sungah, i pawlpi sungah, ken nung lamah bang a leh Obama hong kah lai-a, kumpi Obama hong kah lai-in ah, i thusuakte a tuamtuamte khawng in ah, US gam pen vut le vai suak ding ta, Pasian kinusia, a sia mang hi ta ci-in ah, kamsanna tuamtuam om ahi ve. Ken tua amau a pen upsak lo. Bang hang hiam cih leh, hih US gamah Pasian it cih taka it mivomte le mikangte ei lamte ci nai kei ni. It cih taka it ngeungau pawlkhat ken mu lai e. Tua hi cianga Lot nuntakna, Lot hun lai ka ngaihsut takteh Pasian in ah US gambup pen hal kang tum pak lo ding hi a ci ka hi ve tua lai pekah zong. Tua lai-in zong Facebook khawng zong a gen ing in ah zong kha ing in ah. Tua hi cianga i pawlpi khawng zong, i pawlpi bup ah Pasian itna veva tawh hih ciang Topa nong tonpih dih leh hih ciang tung lo dih ve. Pasian a it velval innkuan khat a khat ta maw, ahih kei leh pawlpi sungah bangzah hiam khat a na om, thu a na ngenngen, Pasian ading a pia khiakhia, Pasian ading hun le vai thahatna a na pia, Pasian a na ci velval pawlkhatte hanga i pawlpi bang nangawn Topan hong kem ahi ve. Tua ciangin ah innkuan sungah e leh tua dan mah. Tua ahih manin ah i nuntakna ah Pasian a thupisak, Pasian mun a na pia. Khatvei ah sihna veve khawng hong gen ning e. Atlanta a sipa pen a min in lo dawn nawn dah ni in ah. Tuma kum 5 le kum 10 kikal lai lak in te thei keng. Che a thu le 50,000 a pauhpa ahi ve. Hong pa pen hau ing a ci lian maw. Khatpa bangin hong gen e, khatpa bangin hong gen e. Na nu na pa, hua khua lama na sanggamte khak in ci leh, amau a kilu a kial leh na a na sem kei dih ve, ci vial dan e, tua lama leng kheukheu lian. Ina sanggampa, ina sanggampa bel om lai maw, ei kei zong khatvei te ciang pang ina. Bang mu lian ka hiam cih leh ninga ni nitak ka va kikhop takteh hong gen ning. I sih khit ciang nangawn a, i sih khit a thu le la a na kiga, a na kivan mi hong paite pen daihna tawh hong na gal, nopna tawh hong na gal leh, i sih khit teh a si khin i hih nangawn a mi a kisel saksak lai ding khawng a kisi thei ahi ve. Phawk lian kai ve. Tua hi ciangah i nuntak lai-ah bangzah ta na thupi hiam? Ko upa mah ninga ni nitak ka va pai uh. Sermon bang bel a sia pan gen ina, a Pasian thu zong gen mel lo bang teng tawh gen hong man ziau ina. Tua teng tawh ka ngaihngaih uh leh ka lai lawmte hong kisel ziahziah uh. Sanggampa a om sun pen bang hong hel lua. Thugenna na ngai la ciah cil lian. Ko la ciah thei lo en kei kei mahmah. A tomna ka mai a tupa kiang pai in la. Va kho mai ve ka cih leh amah zong a sanggampa a nuno a pano ta khat hi tawh va pai tawh va hi leh, pai nang tu hong ding lo cil lian. Nu va i sih khit nangawn a mah tawh guai. Hih bang khawng a na om thei zen ve cih khat. I pawlpi khawng a maw guai. A kikhawm lote khawng, a kikhawmte. Tun a kikhawmte khawng, a kikhawm zo lo, ai kei lo bang lo. I sih khit ciang khawng en si khit leng vai siang e cih khawng maw. Kingaihsun ziau i sih khit ciang khawng a ei sihna dungzui a, ei sihna tungtawn a mi a na buaibuai sak thei lai. Kihi zen ai. Tua ciang i sih ma khawng a pen Topa tawh tonkhawm ding. America gam ah i om leh America in law, policy i zuih ding upadi nei ai. Pawlpi khat i om leh zong pawlpi sungah upadi, law, by law ai zong om ai ve. Tua khawng zui lo i sih khit ciang khawng a mah tawh guai. Ka laisai, siaite hih kei leng la tuate khasia ding, tua khawng kicih tultul ding khawng a, i sih khit i man khit ciang khawng a, mi khawng a na buai saksak, misi khawng i hih het loh ding pen a diakdiak in ah phawksan kai ve. Sihna nuam hi vet lo. Sihna nuam hi vet lo. Za le uh bel kikhasia kei in, ai zong a, bang a leh, ei si gel a pai pen, i dip ko kei lawmte. Kivik ziahziah mawk ve. Kivik ziahziah mai. A kipawlna lam a hong paite la vi kei. A khat le nih a thapia sunsun hong paite la vi kei. Khat le nih in la den in la tangkha tui nih nong hawm khin ci. A tua man hawm phei zel ci ta. Tangkha tui kihawm pang a ci ta. Kigen ziahziah puak setset hi mai in a. Kei bang a tua dan misi ka galna khempeuh ka buh cih lai ciang khuadak dak e. Den ciang khua kilai ngeingai na khawng cih khawng khat a kigin kei khat hong ve. In a. Nuam mel lo ahi ve maw. A sik a ei hehnem a va pai kisel ziahziah. I sih khit ciang khawng tua bang peuhmah ei cross pawlpi member bang pen om kei ta peuh ni cih khawng a thak a. I sih khit nangawn ah nuam tak a, aw, mite a tawldamsak misi le mite a lungkham a kilaisak ding a kiselsak misi nangawn a kiom thei ve cih pen a thak a phawk ngai. Tua ahih manin ah tuni-in ah bangbang ahi zongin ah i nuntakna ah Jesu i suahsak kei leh, den a 50,000 ei sangah a hau zaw pa ahi ve. Tawlkhat zang thei mah. Ahi zong a tawpna ah i neu muhna hi kei. Hehpihhuai mahmah. Lam gei hong tung mawk ahi ve. Amau zong teel nuam lo ding hi mah leh bang kisam hiam cih leh, zanin ah ka va pai takteh ken huh ing, ken huh ing ci bel a huh bel hong kituh kei hon khat om in maw. Ken zong tua na ci puan piang a ci mah, nasep zong tua ci mah om in ah. Ahih kei leh tua ci mah in ah. Ka muh thu tua khempeuh lak pan khat bek om ahi. A diakdiakin ah a sungah Jesu a na nungta mun a na pia hi peuhmah leh hih pa a sum 50,000, tu mah kum 10 lai-a 50,000 tawm lopi guai. Tu mahmah zong 50,000 i bangah om leh i hawm bang kici kei nuam tek di ven mah tawh. Lawmpa che hi na. Tua ciangah sum khawng tua dan a mawk hi ziau khawng zong bang a leh amah thupha om lo cih kei hi na. Na lem lo tuan khol lo e maw. Tua ciangah i nuntakna tua dan khat kihi thei. Tua ahih manin ah i nuntakna thupi i sak penpen ding, i sum i pai, i nasepna, ahih kei leh i hihna, i cidamna khawng, i pil i siamna khawng in ah mun la kei hen la. Tuni-in ah i lungtang sungah tua Jesu in mun la ta peuh leh, mun la ngiat leh cih pen thak a kong deihsak pen hi. Halleluiah. Tua Jesu mah delh tangtang ding i gim i tawl dong. Tua Jesu mah delh ding, mun pia ding. Topa tukal nang lo hi thei keng ei. Topa tukal ka zawh theihna nang hang hi ei. Topa ka ngap kei zong biakinn ka tunna nang hang hi ei. Aw Jesu hong pahtawi ing, amah mah pahtawi ding. Amah tuni-in ah tua a pahtawi, ama mun lakna limlim, bawngkuang nuntakna nei lo nangawn, tu dong minthang, tu dong kigengen, tu dong mite in muh nop mahmah suak a, bawngkuang tam peuhmah dih ven. Ahi zong Bethlehem khua Jesu suahna bawngkuang pen tuni dong minthang thupha hi ngiat. Tua ahih manin ah a awng bawngkuang sungah Jesu in mun hong lak takteh na khempeuh kikhel hi. Tua leh guai, a awng gunkuang en pak dih ni. Luka a lian 5 a neu 2, a neu 3. Luka a lian 5 a neu 3. Luka a lian 5 a neu 3 maw. I vekpi in ah Luka a lian 5 a neu 3 hi maw. Ok, a neu 3. 34 lo, 3 maw. Kuan pei ka hihna pen amau kici kha kai cianga. Luka a lian 5 a neu 3 maw, 34 hi lo. Tua tawh hong suah kik vo leh, hong khel pak vo, hong na ngak nung ei. Den ciang nong suah khit en dih maw. Verse 3 maw. Ka lugua hi en dih ni ei leh, hi cet suk ziau leh. Jesu in ah Galilee gun gei-ah va pai in ah Peter gunkuang sungah a lutna thu ahi ve. Lai Siangtho siam mahmahte in a et takteh nisimin zingsang ahi zong nitak khat Galilee i cih pen sipuai i nem i ngabeng khempeuh in zong a omna, sum zong pai zong ten zong a omna mun a lakna, hua lam gun gal, hua lam a kah nuamte a paisakna, ahih kei leh a sungah tuang nuam cih bang. Gunkuang bekbek pen tua hun lai-a tembaw zong kizang zo nai lo in ah gunkuang pen 4,000 val om ding ci ei tua sungah. Tua Galilee kima gunkuang a om bekbek pen 4,000 val om meuh uh. Bang hangin tua Peter i nuntakna, Peter i gunkuang tektek a Jesu va kah, va tuang, va lut se hiam i cih ciangin ah, i zakzak mah bangin ah zan khuavak nga khua ahi ve Peter in. Khat zong mat lo ahi ve, lawhcing lo, a lungsim tamzan. Nena Late 34 tang 18 ah lungsim tamzante kiangah Topa om a, zangawpte, a zangawpte a honkhia hi a cih mah bangin amah pen cimawh ta in ah lamet bei in a ngen sawpa ciah dih ta, ngasa khat zong mat lo. Lamet bei, ka innkuan ka bangkuate adingin ah sum zong pa, sum thalawh lo in pek khat zong i ciah loh takteh Mizo gam i pai lai, kei bang zong pai ngei in ah Mizo gam pan ah i ciah takteh pek khat pek nih, 100 200 tunpih leng pen i inn ngakte, kei bang pen ka nu mai muh kal ngak lah mahmah kai ve. Nu ken hi sum hi zang tun i ngei ci leng nuam mahmah. Sum i tun zawh loh mel ciangah sum zong pai zong khat pen i maizum mah tawh guai. I maizum i heh zong suak kithangpai, thangpai theih lah hi lo. Tua ahih manin ah Peter nuntakna ngaihsut lecin zan khuavak nga khuh in a heh a zong heh pong ding ahi ve maw. Amah le amah khawng pen ei le ei mi hong hehsak sangah ei le ei heh leng maw. Haksa zaw hi ei le ei i heh suam maw, bai vel lo. Tua ahih manin ah tua bangah lungsim tamzan thanzawng, thazawng khal thabei, gilkial dangtakin om in ah ngen sawm niangniangin a om takteh Jesu in ah Peter gunkuang mun la-in tua tungah hong ding a, Peter aw, na ngen khatvei khuh lai in hong cih takteh Zan khuavak ka khuh khit hi mah ve, ahi zong Topa nang nong ci ahih nak leh khuh ning ei ci a, den a Mary in nang deih bang hi, ahih nak leh sem ning, hong letkhan ning a cih bangin ah Peter in zong tua bang lian mah in ah khuh bel khuh in sem khin ning, Topa ahi zong nong sawl ahih leh na thu mang ning ci a hong khuh takteh ngasa tampi tak man mawk ahi ve maw guai. Ngasa zaval, 123. Ngasa tampi tak hong man mawk ahi ve. Tua ahih manin ah bang hangin ah Peter gunkuang Jesu in hong teel a, tua mun ah mun hong la hiam i cih ciangin ah gunkuang 4000 val sung panin ah Peter lawhsam ahih manin, a dangte lawhcing uh ahih manin a gunkuang uh awng lo hi. Tua ahih manin Jesu in mun hong lak theih nadingin tu laitakin ah sumzonna, paizonna, cidamna, ahih kei leh nopsakna khat peuhpeuh ah lawhcing kisa in na om hithiat kalin Jesu in ah nang kim a thupi na sak loh, nang na pi muh loh mun awng khat sungah Jesu in mun na la ziau thei a, tuate in nang sangin sangpi takah mah tawh guai. Aw nidangin ah i suk khit hi a, tu-in ah bang ci a i cih vat. Den a i genpa pen i cih dan mah in ah zan ciangciang mi lianna hi lo a, zan sun ciangciang second 35 sungin million 3 neipa suak pong mawk. Promotion tuamtuamte na sei uan sa interview lap gip kipia. Company tuamtuamte in i Monster ei hai khat i dawn zong mah tawh guai ka lai sai tha dim kei mawtaw hawl tutung i cihte khawng in lawmpa pen a man a dawn lian hi lo in ah a cawng i a sakna hang a lawmpa tua khawng pen sum ngah kei pong mawk. Ei pawl dawn cihtak i dawn zong mate i zun suah cihtak so zun thatha tua ciang mate ei pawl a. Ama bel sum ngah cihtak ngah pong mawk e. Cawng i a tuamtuamte company minte. Ronaldo te khawng, Messi te khawng. Goal khup ciangah Messi bang pen Jesu mah ci teuteu. Tuate pawl in khatvei goal khup lian pen lawmte na a million a luang maw taw. En khup cih taka i khup zong maw taw guai, a nitakte ka laisai an hong taih ding om lo, eimah in lei hanga maw tangval pawl mah taw gilkial niang no. Inn tungin ah an bang na om kei le kiheh nuam lai. Tua ciangah tua Jesu a cici mun a na piapiate pen Pasian lam toto, lam toto. Samuel masa a lian 2 a neu 30. Kei hong pahtawite ka pahtawi a, ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding. Pasian kammal pen tangtung ngekngek. Huai tu le a tawpna dingin a bang gen nuam hiam cih leh, Zekhe inn sung en pak dih ni. Zekhe nuntakna bang hangin Zekhe inn sung tua Jesu in mun va la in ah Zekhe inn sung pen bang hangin hong minthang vat mawk hiam? Zekhe lungtang sung, a inn mahmah a taksa inn sung ngaihsun dih ni. Luka a lian 19 a neu 1 panin a 10 i et ciangin sim nawn kei ni in ah. Bang kimu hiam cih leh hih tengah Zekhe pen mite na siahdongpa, sumduhpa, maw taw, sumdeihpa, huaihampa, tua bekbek a hoih peuhmah kigen ngei lo. Ama ding ngah kei leh lawmte khat in nungah a cih khat tha ngah bilbel kai ve, zan a zong tua khat vek a kihawhna vua, hih tengah kipawlna makai khat pang ding to in ah, pastor te pawl pen amau mipi nei in ah, no kipawlna khong tha nong piak kei leh piang zo mahmah lo. Ko pawl pen hua a kek va lawng o ci-a hong kisawl ding in ah, sialkholh kilawng pekpek a cih teng minam makai a hong kikoih hi in ah, bangzah tak ka hanciam uh zong muhdahna bek hi in, sum tuna ka don kei zong pek khat zong ei a zong om lo hi. An khat vei zong kitaih lo hi. Sum pek khat zong kipia lo hi a cih pen hi sa bilbel kai ve. Tua ciangah Zekhe zong pen tua dan a a ngahna hi ta leh, ngah lohna hi ta leh kilip khap pong mawk e. Sum dongdong cihte khong i pawlpi sung khong a maw kipia khe zo ngei kei leng i fan zonna khong a tua dan khong va tuat leng maw kidong nuam lo pong mawk e. Pasian a di ci lian kei leng maw, pawlkhatte va sik bawl leng nang a sa nei maw peuh hong na ci giap thei lai mate pawlkhat in na ci uh hi a. Tua hi cianga ei la i ngah nading peuhmah om lo maw. Nang bang kitul mawh na hi a hong na ci giap thei lai in. Ka pu dah lo ka gen zel dan a ka nu naupa mi gospel mangtom hun a maw taw gospel pai ziahziah ka khuavengte hong paipai ahih cianga lawmpan va nohset keu lian. A kamsiamna a va welcome luai zen di ven. No gospel hong pai zel maw? Na khua vua mangtom ding lo khawh ding khong om lo maw? Va sia. Khat veve va sem vang la le kam siam vang la kinong na tua ci thei in a, i bang ngah na nai lo in a. Zekhe zong tua bang mi khat. Ahi zongin a lungsim tamzan mahmah in a Jesu lo tawh piang thei nawn kei. Sum ka nei hang piang kei. Nopna kici om kei ci-in a hong theih takteh. Aman zong, oh, Jesu pen ka lungsim sung hong om hen la a cih takteh. A lungsim mun a na piak takteh. A lungsim tua bang a kongkhak a na hon takteh. Zekhe, tua bang a Jesu tawh hong kimu a, Jesu in a lungsim a mun hong lak takteh. A hamphatna bonus bang om hiam cih leh a inn sungah lut phei ahi ve. Tuni-in ah i lungtang sungah Jesu in mun hong lakna le i innkuan bangkua, i u, i nau, i nau, i hua, i pawlpi, nang sungah Jesu hong om takpi leh Jesu pen i innkuan sung nangawn, i inn i lo nangawn pen hong seihuansa, ahih kei leh hong mu nuam, hong pakta, ahih kei leh hong itto Jesu ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu pen i lungsim sungah a thakin ah mun pia kik ni maw guai. A thakin ah a pia nai lo ten zong pia ni. A piasa in ah na khat peuhpeuh tawh dam lohna ahi zongin ah lungkhamna, patauhna, ka vai uh hi niai nuai kei cih tawh na lungsim a dim leh tuni-in a thakin ah, aw Topa, tuate nang lo tawh hi thei kei. Nang a thakin mun hong la kik in. Topa, a thakin mun hong la kik in ci-in ah i lungsim kongkhak hon in ah tuni-in ah i om leh, Zekhe a dinna phual ah thupha pia ziau leh zong hi thei ding napi, na inn ah kong tung ding, Zekhe in ka inn ah hong tung in cih peuhmah Lai Siangtho sungah khat zong om lo hi ve. Tuni-in ah Jesu pen amah tawh i kimuh nak leh i inn i lo, i mun i mual, i sep i bawlna, i mawtaw sung ahi zongin ah i sep i bawlna, a koikoi ah aman ei tawh hong kikhawlkhawm nuam, hong tonpih nuam, i cini hong mu nuam, dam lo i om leh zong hong damsak nuam. Tuni-in ah thupha piak a kulte hong piasak nuam. Tuni-in ah piakkhiat a kulte zong hong piakkhiatsak nuam, hong piakkhiatsak thei zo. Tuni-in ah tua Jesu, tuni-in ah thakin ah Zekhe lungtang le Zekhe inn sungah mun a lak theihna pen Zekhe in a lungsim na awngsak hi. Zekhe in a zin le leng tampi tak na nei hileh Jesu lut thei tuan lo ding hi. Jesu a lut theih nadingin Zekhe in a zin le leng zong mun na koih miatmuat lo in ah Jesu tua mun mah mun la hi. Tuni-in ah i vai tuamtuamte tuni-in ah nusia, ahih kei leh nawlkhin thei in ah Jesu mun i piak theih leh tuni-in a thakin ah Jesu in ah a awng a zong den, mun a awng a zong den Jesu in ah tuni-in ah mun hong la peuh leh tuni-in ah Cross AG pawlpi tuni-in a thakin ah Topan hong phungvuh ding, innkuan bangkua Topan hong phungvuh ding, hong tonpih ding. Ama om omna ah na lamdang piang hi ziau. Na lamdang i theih nop leh, na lamdang i muh nop leh Jesu kho phot ding. Jesu om peuh leh i ngetnget zong kul lo a na lamdang piangpiang lel ahi. A tawp nadingin ah tua i pawlpi a vai tuamtuamte tua dan hong om tak ciangin ah i biakinn bil zong haksa kawmkal ah ka AC uh hong sia cip ahi ve. Ko ah hong sia cip in ah tua leh tua thom a kici mah tawh nidang a tua i biakinn kum 5 sitset i AC tavuan hong laksak uh ahi ve. A mawkna a cunap mah tawh hong bawlsak, a mawkna a filter hong kheksak, a kia om le hong phawksak, tua Uncle Tom te, Tom AC company hi ten, amau tua company in a tavuan hong lak ngiat uh ahi ve. Tua in a khatvei ka AC uh sia ci-in ah amah kudai tua ni hong pai bilbel lai ve, ka etsak leh sam mah hi in ah, sam mahmah ka AC uh sia in ah. Tuna zazi in ah hong bawlsak pak ning in ah. Ahi zong, Pastor Mung aw, kha khat bang peuhmah thu hong na ngen a nong na phawk theih uh leh, thungetna tawh nong na phawk theih leh na AC uh tavuan hong laksak thei kha ding ing cin ciah vingveng ahi ve. Thu zong ngetsak, tua khit takte zong khatvei nihvei bang pulak ngei kai ve zong, teci zong nidang pang ngei kai ve. Kha khat a cin khit ciangah thu na ngetsak ing zong ka ci se lo. Hong pai in ah tua ka AC uh tua letsia ka neih lian uh inn nuai le inn pua pen. Tua lai-a zong tampi a man ta hi ve maw. A thak amau company in ah pek khat zong hong ngen lo a thak a hong hihsak ahi ve tua lai. Tua ciangah khat veivei sum le pai om loh hangin Topa tawh tonkhawm leng i kisap Topan thei, Topan sem thei lua hi ve. En bel khat veivei sum nei phot leng nasep kician ai kei le tua hi phot leh cidam peuh leh cici mawk. I kisap taktak bel Jesu hong ompih ding, Jesu in ah mun hong lak ding a thupi ngiat ahi ve innkuan bangkua sungah. Halleluiah. Tua hi ciangah ko ka tat nai loh ding uh tua Uncle Tom te in ah maw, Bikangte in ah a mawkna hong hihsak kilkel uh ahi ve. Tu dong sia peuhmah lo, hoih pia hoih. Nop lo peuhmah ve ka AC uh pen tua a mawkna kilkel a hong hihsak uh ahi ve. In ah cih bang, tua ahih manin ah Jesu in ah mun hong lak ding thupi ngiat, i mimal innkuan bangkua mah tawh guai, i sep i bawlna sai ai kei leh a koikoi ah i hihna khatpeuh i mawtaw sung nangawn ah mah tawh guai, Jesu mun hong lak ding pen tua thupi. Mun a awng awng Jesu tuni-in mun i pia takpi ta hiam cih tuni a thakin ah kisittel in ah tua teng tawh Pasian kammal tuni a kihawm sawn ni. Mimal kim a ding Topan thupha hong omsak ta hen. Halleluiah. Khut beng ziahziah ding to dih ni le guai. Amen. Worship team hehpihna tawh hong pai un la, nek khawm zom to ni in, tua khit takte i nek khawm, nek khit takte ki-ap ziahziah ni maw le guai. Kei le guai, i vekpi in ah Topa ompihna mah a thakin ah zong pha dih ni le.